Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Карантин адарддӕр ӕрцыд ӕртынӕм апрелмӕ. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады рабадты? Ӕрыввахс кӕны Куадзӕны бӕрӕгбон. Куыд цӕттӕ кӕнынц сӕхи чырыстон диныл хӕст адӕм ацы бонмӕ? Куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты центры скусдзӕнис фонтан. Нӕ бӕстӕйы коронавирус ма апарахат уа, ацы фарст ӕппынӕдзухӕй ис нӕ республикӕйы къухдариуӕгады хъусдарды бын. Ацы темӕйыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд абон хицауады радон рабадты дӕр. Уавӕр хынцгӕйӕ дарддӕр ӕрцыд карантины ӕмгъуыд дӕр. Сӕрмагонд хъусдард ма здӕхт ӕрцыд дистанцион ахуырмӕ дӕр. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд иунӕг фарст, кӕцы ныры рӕстӕджы у иууыл актуалондӕр коронавирусы ныхмӕ архайдимӕ баст карантины уавӕр адарддӕр кӕнын. Уавӕр кӕй карздӕр кӕны, уый хынцгӕ ист цӕуынц уӕлӕмхас мадзӕлттӕ, цӕмӕй нӕ бӕстӕмӕ вирус ма ӕрбахауа ӕмӕ ма апарахат уа. Уый нысанӕн абон нӕ хицауад рахаста уынаффӕ карантин дыууын ӕвдӕм апрелы онг адарддӕр кӕныны тыххӕй. Поскольку 19 у нас ограничительный мероприятие заканчивается, и поэтому было принято решение о продлении. Ну, до 26 апреля мы продлеваем вот пункт один постановления, то, что касается торговли. Продление но до 30 в том числе образовательных организациям, которые должны перейти на дистанционную форму обучения. Уымӕй уӕлдай ма ахуырадон уагдӕтты дистанцион ахуыры процесс адарддӕр ӕрцыд ӕртынӕм апрелы онг. Ӕмбырды хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ахуырады министр Гасситы Наталийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй бакусой дистанцион ахуыры фарстыл. Уымӕн ӕмӕ республикӕйы фыццаг хатт ӕмбӕлынц ахӕм хъуыддагыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой хъӕууон скъолаты уавӕрыл дӕр, кӕцытӕн алы хатт фадат нӕй онлайн уроктӕ уадзынӕн. В сельской местности в поселках используются интернет-ресурсы, как и в городе. А что касается сел, где нет таких возможностей, там преподаватель по каждому предмету готовит комплекс заданий, передаются ученикам. Там как-то немножко проще в том плане, что ученики пришли, передали задания, потом опять забрали новые. Так что, в принципе, это все определяется одним словом дистанционно на расстоянии. Максимально предложены все интернет-ресурсы наиболее приемлемые. И вторым пунктом по приказу идут как раз формы, где задания формируются самим педагогом. Предполагается, что те темы, которые сложны для самостоятельного как бы, изучения детьми, они будут, мы будем обсуждать на этой неделе. Вполне возможно, эти темы мы перенесем на сентябрь. Гасситы Натали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахуыры дистанцион хуыз ӕрмӕст интернет хызӕджы фӕрцы ахуыр нӕу, фӕлӕ ма нымад цӕуы куыд дӕрддзӕф бынатмӕ ахуыры онг системӕ. Министр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахуыры азы цыппӕрӕм хайы фӕуды тыххӕй нысӕнттӕ дӕр нывӕрдзысты ацы хуызы ахуыры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ. Чехоты Регина, Гӕззаты Элина Костаида, информацион рауагъд абон. Куыд банысан кӕндзысты ирон адӕм Куадзӕны бӕрӕгбон ацы фарст цымыдис сӕвзӕрын кодта не мбӕстӕгтӕм дӕр. Уавӕр хынцгӕ ӕмӕ фарст рафӕлгъауын нысанӕн нӕ исӕн къорд бахатыд фыд Иаковмӕ. Аргъуаны къӕлиндары Куадзӕны размӕ майрӕмбон нымад цӕуы иууыл мӕстджындӕр боныл. Уымӕ гӕсгӕ ацы бон мархо вӕййы иууыл карздӕр ӕмӕ аргъуаны гъдӕуттӕм гӕсгӕ дзул ӕмӕ донӕй дарддӕр ницы хӕрын фӕтчы. Ӕппӕт дунейы дӕр чырыстон диныл хӕст адӕм абон мысынц Чырыстийы зӕххон царды фӕстаг бон. Мы знаем по событию, что приходят уже стражники, которых привел Иуда, который свидетельствовал, лжесвидетельствовал о нем. И был забран Иисус Христос воинами, был забран в, пока в Синедрион, то есть к иудейским первоиерархам и фарисеям, где его начали допрашивать. Где его начали допрашивать, но так как они с трудом находили лжесвидетелей, то они его отправили к Понтию Пилату. И Понтий Пилат, приняв и говорив с ним, сказал, что я не вижу вины в этом человеке, и я его могу отпустить. Был такой обычай, что на праздник иудейский, значит, был, мог быть отпущен один из как бы обвиняемых, то есть помилован. И на тот момент самое там сидел Варава, который был революционным разбойником, то есть убившим римских воинов, и был Христос. И Понтий Пилат, думая, что этот человек невиновен, он максимально старался, чтобы отпустить его, и сказал: кого вам отпустить, Христа или Вараву? Но народ уже, которого подговорили первосвященники уже против Христа, они начали кричать: Вараву, Вараву. И они также сказали, что мы его хотим принять, а Христа мы не хотим. Но тогда Понтий Пилат им сказал, что я не вижу вины в этом человеке, и за что его осудить? Тогда они взяли его казнь и его кровь на себя. И Христос был распят среди двух разбойников, тоже ранее приговоренных. Ӕмӕ ӕрӕввахс чырыстон диныл хӕст адӕмы иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбон Куадзӕн. Ныры рӕстӕджы иууыл сӕйрагдӕр фарст у, ахӕм вазыгджын уавӕрты бӕрӕгбон куыд нысан кӕндзыстӕм, уый. Фыд Яков нын радзырдта уый фӕдыл. Пандемия или болезнь, которая есть, она реальная. Мы все это видим, все это понимаем. И максимально тоже мы обращаемся к нашим гражданам, чтобы, ну, кто в группе риска, старики, дети, люди недомогающие, люди, приехавшие откуда-то, максимально воздержаться от посещения богослужения, может быть, ночного. И для этого вот мы и служим субботнюю литургию. Мы согласовали с нашими властями, и у нас есть определенная программа, которую мы вот выполним в рамках вот этого карантина, который есть. И данные мероприятия будут выглядеть так, что все подсвечники, которые у нас есть, они будут вынесены над предхрамовую площадь. Свечи тоже во избежание массовых скоплений будут в 2 или 3 местах продаваться, чтобы максимально разрядить обстановку. Они тоже будут около, значит, на храмовой площади, чтобы люди не скапливались. Да. И, значит, для тех, которые решили ночью не приходить, мы их всех приглашаем в субботу утром в 11 часов принести свои яйца, паски, и сразу после богослужения мы освятим их уже. И это уже тоже поможет разрядить обстановку. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг знон нӕ телеканалӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй дунейыл коронавирус кӕй ныппырх, уыцы тӕссагдзинад хынцгӕйӕ Куадзӕны бӕрӕгбон йӕ бинонтимӕ нысан кӕндзӕн хӕдзары ӕмӕ ӕрсидт не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй уыдон дӕр бакӕной афтӕ. Мах бакувдзыстӕм хӕдзӕртты, сауджынтӕ та мах тыххӕй аргъуаны. Ацы зын рӕстӕджы афтӕ ӕмбӕлы. Бахизӕм нӕхи ӕмӕ не ввахс адӕмы, ӕмӕ нын Хуыцау иууылдӕр иумийагӕй ӕххуысгӕнӕг уӕд. Тыбылты Алан, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Коронавирусы тӕссагдзинад аиуварс кӕнын ӕмӕ цӕрджытӕн психологон ӕххуысы тыххӕй нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад психологийы специалистты хӕсджын кӕны, цӕмӕй сӕхи равзаргӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ адӕмӕн уадзой консультацитӕ. Уый тыххӕй фӕдзурын хъӕуы, уӕ экрантыл цы номыртӕ фыст ис, уырдӕм. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты хсӕн фидардӕр кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ дӕр. Нӕ хӕдбардзинад нын чи банымадта, уыцы бӕстӕтӕй сӕ иу уӕд Сириаг Арабаг Республикӕ. Абон уыдон нысан кӕнынц ахсджиаг бӕрӕгбон, хӕдбардзинады бон ӕмӕ сын дарддӕры размӕ цыды фӕндиӕгтӕ. Мах дӕр зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Ӕввахс Скӕсӕны рагондӕр бӕстӕтӕй сӕ иу у Сириаг Арабаг Республикӕ. Уый бирӕ ӕнусты дӕргъы уыд тыхджын бӕстӕты геополитикон цымыдисты ӕндавды бын, ӕмӕ йын фадат нӕ уыд, куыд сӕрмагонд хӕдбар паддзахад, афтӕ размӕ цӕуынӕн. Осмайнаг империйы ӕфсондзӕй сӕрибары фӕстӕ Сири бахауд Францийы ссӕстдзинады бын ӕмӕ ацы бӕстӕйы ӕндӕвдадӕй фервӕзт 1946 азы 7 апрелы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон сириӕгтӕ хонынц эвакуацийы бон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты хсӕн фӕстаг азты сфидар сты хӕларадон ахастытӕ. Нӕ хӕдбардзинад нын чи банымадта, уыдонӕй сӕ иу у ацы бӕстӕ. Ацы хъуыддаг ӕрцыд 2010 азы 29 майы. Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕ сӕ ӕмзонддзинад ӕхсӕнадӕмон барты бындурӕвӕрӕг принциптӕм гӕсгӕ бафидар кӕнгӕ, хъусын кӕнынц кӕрӕдзи хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Бӕстӕтӕ тырнынц ӕппӕтмасштабон политикон, экономикон ӕмӕ культурон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ ӕмархайдмӕ сӕ адӕмты хӕрзиуӕджы нысанӕн. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны президент официалон балцы уыд Сирийы. Бибылты Анатолий ӕмӕ Башар Асад сӕ къухтӕ бафыстой хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырдтыл ӕмӕ официалонӕй бабӕлвырд кодтой, дыууӕварсон райрӕзтмӕ кӕй тырнынц, уый. актуальные вопросы, которые сегодня стоят на повестке дня двустороннего сотрудничества, они успешно будут продолжены на взаимовыгодной основе. Действительно, сближение наших стран, оно имеет под собой достаточно серьезную основу. И эта основа, прежде всего, заключается в том, что у нас фактически общие геополитические противники и общие геополитические партнеры. Дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ банысан кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты хсӕн ахастытӕ фидӕны уӕрӕхдӕр кӕй кӕндзысты дыууӕ хӕларадон адӕмты размӕцыды нысанӕн. Я думаю, что в ближайшие годы одним из направлений сотрудничества между нашими государствами станет вопрос признания геноцида Осетин. Этот вопрос у нас стоит сегодня действительно на повестке дня, и в ближайшей перспективе наша республика будет активно продвигать эту проблематику на международном уровне, на международной арене. Сириаг Арабаг Республикӕйӕн йӕхицӕн дӕр уӕззау рӕстӕджы ацы бӕстӕ балӕууыд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарс. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайын махӕн у нысаниуӕгджын ӕмӕ историон цау. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асадӕн ацы бӕстӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны адӕм стыр бузныгимӕ сӕ зӕрдыл дардзысты Сириаг Арабаг Республикӕ нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уыцы хъуыддаг. Ацы нысаниуӕгджын боны дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Сирийы адӕмӕн та мӕ фӕнды сабырад, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕм, дзырдӕуы арфӕйы телы. Егъау арӕзтадон куыстытӕ нӕ горӕты центры, уазӕгдон Ирыстон ӕмӕ фонтан. Кӕд нӕ республикӕйы сӕвзӕргӕ уавӕр куыстыты темптыл чысыл бандӕвта, уӕддӕр аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтцӕуӕг объекттӕ ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзысты эксплуатацимӕ. Уыдонӕн абон онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Фыццаг уал райдайӕм Цхинвалы центры арӕзтадтӕй. Ам фӕуын хъус у цыппар стъалыйон уазӕгдон Ирыстоны арӕзтад. Горӕты раздӕры символтӕй сӕ иу та ӕввахс рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн республикӕйы уазджытӕн. Баззад ма лыстӕг куыстытӕ бакӕнын, фӕлӕ ныридӕгӕн ӕппӕт дӕр у цӕттӕ. Аразджытӕ бахъахъхъӕдтой бӕстыхайы раздӕры хуыз, горӕты цӕрджытӕ йын цы хуызӕн хъуыды кӕнынц, уый. Уазӕгдоны уыдзӕн 44 номыры, стандартонтӕ ӕмӕ люкс. Иу номыр та уыдзӕн президентон. Уымӕй уӕлдай ма бӕстыхайы уыдзысты хӕрӕндон, паркинг ӕмӕ ма фитнес-центр, рӕсугъддзинады салон, массажы кабинет ӕмӕ чысыл сауна. Уазӕгдоны чи цӕра, уыдонӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. На данном этапе завершения строительства у нас ведутся такие работы, как монтаж оборудования, мебели первого этажа, оборудование, мебель номерного фонда, у нас сборка завершена. Также у нас идет декоративная отделка травертина, лестничных пролетов, уборка помещений, также выставка светильников и торшеров. Куыстытӕ фӕуын сты горӕты иннӕ символ театралон фӕзуаты фонтаны арӕзтады дӕр, кӕцы уыдзӕн музыкалон ӕмӕ рухсытимӕ. Куыстытӕ ныридӕгӕн ӕвӕрынц гранитон плиткӕ ӕмӕ фарӕстӕм мӕй бӕрӕгбонмӕ систысты арӕзтады алыварс цы ӕмбонд ис, уый. Фонтан кӕд скусдзӕн, уымӕ мах бафарстам проекты къухдариуӕггӕнӕджы. К 9 мая мы планируем уже полностью очистить площадь, чтобы мероприятия праздничные прошли уже полностью на нашей площади. Как границы откроются, наши специалисты подъедут, и примерно понадобятся пусконаладочные работы где-то примерно 2-3 недели. Тынг хӕрзаив рауад Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплекс дӕр. Ландшафтон дизайнерты фӕрцы комплекс алыварс территори райста эстетикон хуыз. Баззад ма фӕстаг куыстытӕ бакӕнын, скульптурӕ ӕмӕ барельефы хӕйттӕ сӕвӕрын. Уӕлдӕр ранымӕг арӕзтадтӕ сты, республикӕйы цы арӕзтад цӕуы, уыдонӕн сӕ иу хай. Ӕмӕ кӕд коронавирус объекты арӕзтад цасдӕр ныкъкъуылымпы кодта, уӕддӕр иу рӕстӕгмӕ ӕмӕ азӕй-азмӕ хуыздӕр кӕны нӕ горӕт. Четхоты Регина, Тыбылты Алан, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Садзын цъӕхдарӕнтӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц горӕты уынгтӕ ӕмӕ Згъудеры уӕлмӕрд. Хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой нӕ горӕты ӕддаг бакаст фӕаивдӕр кӕнынмӕ. Сӕ архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Карантинмӕ нӕкӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты уӕнгтӕ горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой цъӕхдарӕнтӕ садзыны куыстытӕм. Уыдон ӕмбӕлон кӕнынц газонтӕ ӕмӕ ӕфснайынц уынгтӕ. Къуыримӕ уыдон бафснайдзысты горӕты сӕйраг уынгтӕ. Райсом та ӕрывналдзысты сусхъӕды талатӕ садзынмӕ. Горӕты администрацийы ландшафтон дизайнеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бӕласы мыггаг хорз у горӕты цъӕхдарӕнты хуыз аразынӕн. Ис ын бӕзджын цъар ӕмӕ фидар у фӕздӕг, рыг ӕмӕ ӕндӕр зианхӕссӕг тӕфтӕн. Афтӕ ма нӕ зынын кӕны аллергия дӕр. Алы бон дӕр кӕнӕм мах кусгӕ, тыхӕй чылвынын хъӕуы, фснайынджы хъӕуы, куы нӕ рахизӕм, уӕд баззайдзыстӕм ӕмӕ нын уже тынг фыдӕбон куыстуджени. Йен уже сылвӕдтам улица Ленина, улица Героев, улица Сталина. Бӕлӕстӕ дӕр нын хъомӕ радтой, лесхоз нын хъомӕ радта бӕлӕстӕ, количество мы еще не знаем, ну иу 100 штук точно уыдысты. Мӕ цӕ хъомазилӕмӕ горӕты кӕм нӕй бӕлӕстӕ, ӕу срӕтты цӕ ӕрсажӕм. Куадзӕны бӕрӕгбонты размӕ коммуналон хӕдзарады кусджытӕ бафснайдтой Згъудеры уӕлмӕрд. Къуыримӕ уыдон ардыгӕй аластой дӕсгай уӕзласӕн машинӕтӕ бырон. Алы аз дӕр сӕм байдам, мӕнӕ кожӕммӕ ввахс иу къуыри раздӕр рывӕрын байдам бункертӕ дӕр, мӕнӕ техникӕ дӕр скӕнын байдам мӕ фснайӕм. Хуыз кӕнӕм адӕмӕн. Ис ахӕм уӕлмӕрдтӕ, кӕцытӕ бынтон нӕхицау дӕр баззадысты, уым кӕм кӕрдгӕ кӕнын байдам, кӕм бӕлӕстӕ схызтысты, уӕлмӕрдыл ссыдысты уыцы бӕлӕстӕ, уыдон дӕр ралыг кӕнын байдам мӕ сӕ фснайӕм, хуыз кӕнӕм адӕмӕн, нӕ бон куыд сӕ, афтӕ. Уӕлмӕрд бафснайыны куыст адарддӕр кӕндзысты Куадзӕны фӕстӕ дӕр. Ахӕм куыст коммуналон кусджытӕ бакӕнынц алы аз дӕр. Ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы ивгъуыд азты хорз ӕххуыс бакодтой ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъӕппӕрисон къордтӕ дӕр. Чертхъоты Регина, Бететы Али, Мырсойты Зарева, информацион рауагъд «Абон». Хӕдзӕртты ма баззадысты ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕм. Ӕрымысыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты бонтӕ не мбӕстаг фӕсчъылдымӕй советон хӕстонтӕн баххуыс кӕныныл чи архайдта, уыцы ветерантӕй сӕ иу Бибылты Мухар. Уый кӕд хӕсты райдианы нырма къаннӕг уыд, уӕддӕр хъуыды кӕны алцыдӕр. Йӕ мысинӕгтӕ радзырдта науӕдзхӕссӕг Къобусты Агуындӕйӕн. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахиз у уыцы уӕззау азты фӕсчъылдым чи фӕллой кодта, уыдон уӕлахиз дӕр. Хӕсты фыддуг азты уыдон сӕ хъаруджын куыстӕй сӕ бон куыд уыд, афтӕ ӕххуыс кодтой фронтӕн. Адӕм ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстой быдырты ӕмӕ фермӕты, ӕхсӕвыгӕтты та быдтой хъарм дзаумӕттӕ сырхӕфсӕдты хӕстонтӕн. Уыцы рӕстӕджы Бибылты Мухарыл цыд ӕрмӕстдӕр 10 азы, фӕлӕ хъуыды кӕнын нӕлгоймӕгты хӕстмӕ куыд фӕндараст кодтой. Хӕдзӕртты ма баззадысты ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, ацӕргӕтӕ ӕмӕ уыдон уӕхсчытыл ӕрынцадысты царды зындзинӕдтӕ. Мухар кӕд нырма къаннӕг уыд, уӕддӕр, куыд йӕ бон уыд, афтӕ ӕххуыс кодта хистӕртӕн. Уӕд мын 10 азы цыди. Мӕ колхозы куыстам. Ехреу цыдыстӕм, рӕттӕй хызтам. Стӕй цъус 10 азы куыстам, та хатури. Тӕттӕ калдтой мӕ сӕртӕ лесокомбинатмӕ ластой. Дуртӕ нӕ хуымтӕ уизын кодтой. Мухар боныгон йӕхи мцахъхъӕнтимӕ быдыры куыста ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты та хӕдзары куыстытӕ кодта. Хӕст фӕцис, адӕм ӕрывнӕлдтой сабырадон куыстмӕ, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Бибылы фырт фӕллой кӕны нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Уӕлӕ заводы куыстон иугӕр куы федтӕн, уӕд замоктӕ арӕзтам. Уӕлӕ Чаевы кӕд хъуыды кӕныс, Къуайсайы хистӕр уыдис, уым дӕр куыстон сты шоферӕй. Пекарняй фӕкуыстон иу 10 азы, мӕнӕ почтайы 12 азы. 1959 азы Мухар базонгӕ йӕ фидӕны цардӕмбал Деканаидзе Марияимӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕмдзу кӕнынц царды фӕндагыл. Уыдон схъомыл кодтой ӕмӕ царды раст фӕндагыл бафтыдтой сӕ цыппар чызг ӕмӕ лӕппуйы. Уыдонӕн дӕр рацыд цот ӕмӕ афтӕмӕй Мухар ӕмӕ йӕ цардӕмбал хъомыл кӕнынц сӕ цоты ӕртыккӕгӕм фӕлтӕр, кӕцытӕ сты 16 кӕстӕры. Гобозты Агуындӕ, Саида, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.